Everything. Morning dear friends, chwng bo tini khe ang sejna bwthai gudok songnai, sejna bwthai, hwnkhe oro tei alu chikon chikon kisa nakha, hwnkhe alu kotor kisa nakha, moso kwthang, tabuk ang bono songnai nai tongdi. Mungsa mui hinkhe wakre mosdeng, wakre sogwi khukjak, khe yang khe moso dengjak. Tabuk mono lukhlai rwsinai oro. Tamono bulsinai ta. Agi phuru ang wakre mosdeng dengkha hinkhe moto hinkhe bulya. Pura wakre bo sukrubui rwbai se chai maya khao je ekdin no muitu mankha ang. Ani bini bwsajwk bai bara tonglai phuru bono wakre mosdeng dengwi charwma se pura bwchwlwi suprui rwbaikha khajagwi chai maliya bo kwkhwi pura haino. Mamoni swkang ulo ba babi hai wakre no bai khe sukrubui mosdeng dengkhe bai khe dengsele hinwi ma tongkha ase. Khata bwchwlwi no se ang le bebak sukrubui dengwi rwbaikha hinkhe dengna rwngya. Sukros. Bai piyaj rwi rwkha thokjani motini. Om tam baja sabaila, omo ang saya bumung norok sabaidi comment khai je sininai rok tam baja rwna mo. Tini mui om mungsa, om bajar mungsa, sejna bwthai gudok hinkhe tai wakar mosdeng. Maichaya kuchung ta phano. Tini chini nok su buihai sat gwnang rok tang maya phano haino tongdrop khe tangna naikha. Eko kolok nakha 18, adang wngkha do. Hinkhe yang kebeng nanai wngkha at chikon sano phainai ta rang rok kwrwi ba. Hinkhe tini khe tarik Bangla ni hinkhe 29 Phalgun, English ni hinkha hinkhe 14 March. Hinkhe chwng tini nok suka. Kokborok ni to kunu date rok calendar rok kwrwi hinkhe bai ko Bangla English rok ni mang rw ma tongkha to chwng Tiprasa phano tamo khe chini babu khe mwtai rwi tongo ko nok sumani jatra khaimani. Omo satung manjak oro hoi tongbai khe tongbai se mangla kha. Ikore seri sini oro khum kori kha. Gadung pui tongo, abo kari sini. Yang betalai satung sakjak bola, hwnkhe ba satung tongni jaka hayung bai khe kharmi singsa, kharjak ang le. Hwnkha nwng tabukno nogo sitok sinai. Omo bo, money plant bo, satung manjagwi. Nogo sitok hwn tam tongsa, bwkhe bai khe nogo sitok tongbaisa. Pudina to sa chajak le je puila puila o. Mosdeng swnamwi chalaimani. Mama da. Mama phaio eko. Putu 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 khe. Hello, ang ma kheno andro gondro se current bo thangjak. Andro gondro vlog khai tongo. Tangni khe ang tini kisa phano vlog rok kaham khe ma khailiya. Nogo kam busy ni bagwi. Hakhe tamo light chwngya? Ha? Current thangwi nai phaiphai masa chini nokni light chwngya tamo nungkha. Kisa lori babo. Hwnkhe aswk tini nok rok suka, aboni bagwi vlog khaimaliya ang, ekdom busy tongmani bagwi. Tabuk se, tabuk baji tongo 8:30. Hwnkhe tabuk kisa bisina o rest khaina hai phaikha ang. Kisa rest khaina video rok edit khaiya koi. 9:30 rok khe mai chasinai. Tini tabuk bising vlog khaimaliya ang. Block khai bo tamo khainai norok ani channel no subscribe bo khaiya, like bo khaiya, comment bo khaiya, share bo khaiya. Hwnkhe tini vlog o kunu phano nukglak norok, sudu ani khum kisa nukgano, hwnkhe chwng nok tangna naimani abo sulaimani tini, abo kisa nukgano mwtai rok rwmani, hwnkhe bui hai building sat rok rwi tisa maya phano haino chikon tiya khe cute khlai tisa naio chwngbo nok kaisa. Hwnkhe tini suina rwkha, abo pata phutu kwrwi kho phiyaba sui simi se narwkha sui. Tang hinkhe mas thana naikha hwnkha, hwnkhe aboni bagwi sui mana rwkha. Mas thana hwnkhe tai sui maya, Choitro mas hapaikha hwnkhe. Aboni bagwi sui narwkha tini. Hwnkhe just sudrop siko, kunu phano ata pata kwrwi kho. Rang bo kwrwi, bui hai kaham kaham sat gwnang khlai nok tisana bo. Hwnkhe chini ordek, sorkarni ordek khe ma tisana naisijak kharmai singsa. So nai tongdi, chini nok, Chwkamuri nogo, Chwkamuri o tangna naio. Hwnkhe tini vlog hwnkhe oso jora tini sini ani ang tabuk rokhojak si, bisna o sundor rokhojak. Hwnkhe jotono no hor kaham. Bye bye.